send a gift porco so they want to fucking run ha ha goccia bitch ecco dei proiettili what the fuck ecco qui un po' di munizioni non ma l'ho lasciato addosso di tutto andato a farti fottere a soli they all shot to me the fuck is pounding my face tu vado my friend a maiale eccolo da oh che culo ecco un po' di proiettili grazie mille oh buc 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 in aro ah brave o stupido troia di tua madre e vedi di crepare porco ma l'ho spanato il culo eh attenzio l'ho ammazzato si l'ho ammazzato si l'ho ammazzato si ah shit l'ho ammazzato l'ho ammazzato survived ma l'ho ammazzato ma l'ho ammazzato l'ho ammazzata l'ho ammazzato davvero ıyori certainly Porco No, eh no, eh no Dove vai, dove vai Dai, dove cazzo sto sparando, tocca l'altro Oh, dove cazzo Nice, best squad What, most flux, top, nice No You're savage Borka Hehehe I like it I thought there was one and there were five F***ing them and serve each other You know One f***s him in the ass One f***s the four F***s the f***er What the f*** are we all doing How about that Now, what are we going to do What the f*** are we going to do What the f*** are we going to do What the f*** are we going to do Oh, s*** Oh, no Oh, yes Oh, f*** Oh, f*** Che cazzo di musica, eh Ah, maiale And then, I'm f***ed Oh, f***ing Eh, f***ing Eh, f***ing Dai, f***ing Andate a fare il c***o Oh, no Oh, no Oh, madre P***a, stronzo Ah, vabbè Bombardate, bombardate Buttate Buttate Pezzi di m***a Buttate Sto registrando Cazzo, sto ascoltando No No S*** Stai ascoltando L'autismo Stai ascoltando Oh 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 Here cia E' un'altra cosa! Nooooo! Ma questo è ritardato! Eh, my friend leggetta! Ahahahah! Non c'è! Nooo! Eh, fanculo, dai! Che cazzo sta facendo! Allora merdine! Allora merdine! Lascia la mia compagnia, bastardo! Ahahahahahah! Good ride! Tutto! Vindong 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 Vindong! Best team! Buongiorno! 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 Non c'è la mia compagnia di 2 per essere americata! Buongiorno! Ma... Ma ce l'hai la mamma puttana? Adesso dobbiamo rompere le palle più tassi! Ecco... Eh no! Eeeeee! Spawn! Allo spawn arriva il coglionaccio! Non lo ferma nessuno! Pim! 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 Con l'arma a 900 RPM! ROTTO IN CULO DI MERDA! BASTARDO! C'è un nostro dirigibile in arrivo! Dirigibile marrone! Senza di rica il timone! Ah no no no! Aspetta aspetta aspetta! Ah eh eh eh! Guarda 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 guarda! Ah eh! Meno male sono riuscito a scendere! Ma vanno e mica vantaggio? Pensavo lei no! Sta andando per un bijou! La tua madre troia! Muore eh! Adesso muori bastardo! E due! CULATONI! Ah guarda! Stiamo perdendo l'obiettivo! E si resta una vicenda! Guarda lì! C'hanno il medico! Io il medico non l'ho fatto da 2.000 anni! Ecco! Cioè tu con fatica ne ammazzi 1! Avrai bisogno di un passaggio! Guarda! Mi sento pisticciare! Ma muoiono! Minchia! E' la quinta volta che l'ammazzo quello stronzo lì! Ecco finito il colpio! Cazzo! L'hanno stendo! Cazzo! Mh! Non mi frega un cazzo di essere top di queste cagate qua. 20.000 punti sto rotto in culo di merda.